Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú hotá hoiyúm. Aijja óilde 10 tarík, 3 mac, 2025. Afsús lage de hotá etolla bafidde bái. Aziya óito fare añí tin torikar hotá hoiyúm, tin torika loiyóre, tin lain loiyóre hotá hoiyúm. Agottú foila cúrur mazé añára ikká zai, añárar nizor oton ziyán asé, yíanor ikká zai. Yíanor ikká zai hoilé foila cúrut kissú Bangladecóttun báiyain ókkol but maribálla, fes salaibálla buli, feçolla buli, añárar Arkanor adde Bangladecór címaler ziyán niki doriya asé, doriya yíanor mazé mas tas maribálla giyé de eçé, Mog bagiye íin duiyán tinnán sairgán but kiliyar gorí dóri félaiye. Tóile íin kiyólla dóri félaiyé? Éçe manúic só onora, hodúne salam der, añáttu hókkan hók hoór bazi ókkol, miságan misá hoór. Bangladecór border diye hodúne ítarare salam der, arekzone dóla bazu gat diyóre hondila gorí galot sira, uttor adde doine bazai félaiye só. Manúic añára confuse ot fori giyói de ferecanit. No báiyain? Eçe areggúa zibá niki dóla bazu gat di, íba sóiyi Rohingya namor. Tóile íta sira tira hondila fárot ói giyói só. Íinore hoikká gorí báfiba. Ehón kessú báiyain de information dedde, ó eçe añár zamai asé, añár fuain asé, en hoiyóre. Tóile ítarare súraibálla zodi honó ekkán súrot ókkol zodi tákile, índila súraibar kucíc cán goró. Tóile añí e hotá gán hoiyúm báiyaindóre, murubbi ókkolóre. Súraibálla kucíc hone goríbo? Súraibálla kucíc goríbar eçe kessú nái noní? Aijjó foijjonto zodi Bangladecór címaloi, añárar címaloiyóre doriya asé de yíanor mazé zodi aijjó foijjonto mas tas saibálla índila zai no farer hoilé, Mog bagiye zodi dóri loi zai farer hoilé, Mog bagittún ekka ekka himmot no, beci himmot óiye noní? Añára kiyólla no farir? Añárattún ó de eçe hátiyar dóriya fathi asé. Saiyó. Añárattún hátiyar dóriya fathi asé noní? Fathi asé de íinor ikká añára sairi. Añára sairi mogor íine goríbo, añára sai, añára eçe Bangladecór mazé fathi bandiyó, tarare hótom goríyum. Onorár mosús yían none ze, onorár mosús yían. Ítarare zodi sai tákiyum, ítara ham goríbo, añára eçe fathi bandi, ítarare hótom goríyum. Ítara kessú suzuk subida 100ttú zodi 70% foijjonto zodi ítara zodi suzuk subida zodi gorí félaile, añára tarare hótom gorí félaiyum, tarár bukot góliyum, tarár bukot góli, añára ziín niki fathi bandi, íine tarare hótom gorí félaiyum, mani azadir nam, fathir nam, mujahédor nam, larair nam añárar diyum. En none ze? Toi onora zodi dilor mazé endilla tákile, eéngorí dóri tulí félaiyé de Moge, éçe itará zaibó né? Éçe hoówa giyé Mog, Hátiyar loi. Samil loiyóre Assamese óibo né? Háraga mile sair fañs zon. Toi iíne dóriyoré liyai aní faijjé. Mog, Mog boli hoódde yá. Buijjó né? Mog boli hoódde iíne liyai aní faijjé yá. Mog iín deikkó né? Tin daijja, dui daijja, endilla. Ítara bagiyó boli hoór, Mog bagiyó boli hoór. Fura duniyaiye terrorist buli hoór. Tóile ítara dui dair, tin dair, ek ful, ek san ek ful, endilla keéngorí fail? Aññí Ruáingga koum ziín niki gadá bekuf asó, ítarattú fusá loidde. Ítara iín hottú fail? Bormar hókumote diyé de noó. Bormar hókumote ze hoór Ruáingga loiyóre, Ruáinggare jenosaid Moge goráiye, Mogor, Bormar fundot zehón bazi giyói, Bormar hókumotor fundot zehón bazi giyói. Fura duniyaiye zehón warrant goijjé, Bormar hókumote iín kessú gorí nofarér. Arkannan Mogore, Mog terrorist ókkolore muúntu di gosái diyóre, ana gosái di, éngoríyore ítara ar golor mazé fori roiyé. Tará loiyóre larái gorér fán gorér. Lamar mikká, aikká óite lamar mikká, óde tará larái gorér fán gorér. Hon tará Bormar hókumote. Uitará larái gorér fán gorér, ítarar haníyo nofúner. Indi ítararé gorédde noó, Ruáingga koumoré gorédde. Ruáingga koumoré maredde. Óine bái, ain? Toi Bormar hókumotor tunare, kanunoré hora goríyore, keéngorí ítara kanun bani failló, bagi hodúne. Arekkán hotá, gáñṭittú ene duñrai diyóre, itaráre duñrai di, itará gáñṭit góliyóre táki faronor wajá ki? Ó bekuf Ruáingga ókkol, hodún bekufai goródde yá, gadái goródde, añáráre Bormáye jenosaid goijjé dé. Mog añáráre baf ókkol, Mog añáráre bóinor zamai ain ókkol, eén hoódde, aññí inoré hoóidde, ar gunóre hoóidde noó. Añára zodi Bangladecór muhájir kemor mazé úde fathi baní baní tákile, ar fathiye fathiye zodi Bangladecór mazé ziín niki fathi asé, uáicca ókkol, ar zonor hórat koi ókkol, ziín niki fathi asé, íine ek fathi loi ek fathiye hoijja di diyóre, ó, ze niki norom mikká, sída sáda, nomati táke, ítare baade dóri di félo. Óine? Tuáñrar ham yían loiyóre táiba dé né tuáñra? Ruáingga koum yían loiyóre táiba dé né? Ruáingga koumottú zodi yían loiyóre táito mone hoilé, ek kam goró. Tuáñrattú de nizor sádinota loiyóre ar nizor ekkán fridhom loiyóre tuáñrattú táito mone nohó. Mog Buddhist ókkolor muhtáj óiyoré, Mog Buddhist ókkolóttun foóta tór dóri, éngoríyoré zehón hoiyó hoiyó, onorá beggún Mogor zátot zogói. Kiyá? Tuáñra zodi añára Ruáinggar namor mazé zodi zatot tákile, añárattú tuáñrálla bóli sobor gorá zar. Añárattú ar sobor gorá noforé fán, tuáñrattú ziíne duúnottún Mogor hássare gom lager, Mogor powerfulore gom lager, iín beggún Mogor zátot zogói. Furo kiyamor mazé tákogói, Mog farar mazé zaiyóre tákogói. Ar kessú nodekídde bazi ókkol. Óre Arkanor mazé tuáñra honódin zaiyóre Mog loiyóre ekkán giya gorí faijjó né? Nofaró. Bormá loiyóre, Bormáre sóbok di faijjó né? Nofaró. Zehón iya zehón sóbok di di, sóbok di di, tarár hoilla gíla zehón báñgi feláiye, iya tuáñrattú fathi goittó mone hoór. Iya fathir azu lager. uçáin. Tuáñrattú fathir azu lagedde iín. Añára boóut bosór óite zani. Tuáñra de honó ham nogoríba, súzun añáráre kiyólla fiça hába de. Ruáingga koumoré kiyólla fiça hába de. Eé? Mogor eta. Ar zodi tuáñra zodi endilla zodi sóiyi imandar Ruáingga zodi óita, ó zendilla óibo goi, fisóttu zendilla óibo goi, ehón añára zibá niki Arkanor zobinor mazé thiki faijjé, añára de bas goró ókkol. Íbar fúañti zai agottú decánoré honókkan illa gorí. Decánoré illa gorí, Abu Ammar zehón genne éçe Arkanor mazé noiyó, Pakistánot óiye, ítar maa baf Ruáingga óile ki óibo? Íte zehón Pakistánot óiye, ítare decánoré honókkan kontrol gorí feli baade ítare mari felaibó. Endilla gorí óre gorí faittá noní? Ó gadar fuain ókkol. Tuáñrattú gada ahól uddúa nái. Tuáñrare gada ahól yián didde. Tuáñra zodi duniyai thíyaiya eddhíkka óiyoré goródde zodi óile, honó hálotor mazé Abu Ammaror ekkán kuñsamo algai nofaribá. Cúda hattú alga goríbo, Allah ezzonottú alga goríbo. Íbare Allaye foóñsaiye Ruáingga koumor mostokbelolla. Tóile Arkanor mazé íbaye Ruáingga koumor mostokbeloré, íbaye zeddúr niki kefasiti loi, íte íbar kottobbo loiyóre zeddúr gorí fare, eddúr goríyoré aiyéro ar muúntu zaiyóre goríbo. Ar tuáñra zedún niki Bangladecór búkoror fathi bañdór, fathi loiyóre honó ham nodibó. Laásottú arekkán hoódi, yiántu tufiya ippa zibá niki hoór, íbare Bangladecór APBn fulice dóijje bóli hoódde yián sóge dekír. Ar eçé hottú adde, eçé hottú asé de, Bangladecór estániyo APBn fulic né báiyain? Tuáñra arekká hoó sai. Bangladecór estániyo APBn fulic né? Iín Ruáingga koumoré loiyóre dhera manó né? Óine? Honó hálotor mazé endilla nogoríbo. Ar tarár muk zubani eçé APBn fulicor hodún ziín niki dhoóñr dhoóñr asé, íine dhairek edváis dibo. Añára endilla ARSAr cóntarac dui tin zon dóijje, dui zon dóijje, eén hoiyóre zendilla de, endilla dito. Óine? Yá ítarar galottú dó hoóñr diyé noní. Yá ítarar galottú dó hoóñr diyé noní, tuáñra endilla lekíyoré endilla bídiyor sáte hoói aiccé dé deikkó né? Ki ARSAr iín hóthat gorí neelai de deikkó lóo faro né? APBn fulic hoiyé de, óiye de íba Arkanor zobinolla Azarail. Ar Arkanor zobinolla, Arkanor zobinor Mogolla, ítara cúddor dulabái APBn fulicor. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla? Eçé Bangladecór mazé ziín niki armi ókkol asé, DIB ókkol asé, dhoóñr dhoóñr fodánmontiri, dhoóñr dhoóñr siyasotdan, dhoóñr dhoóñr alem ulama ziín niki asé, íin noó abar. Íine honó hálotor mazé Ruáinggar Arkanoré dui bák goittó nodibó, Buddhistor hókumotor átor mazé zaito nodibó. Tóile nodile, nodile, nodile ki, ítara nodibó, ziín niki APBn fulic asé, iínoré Ruáinggar kemor mazé, muhájir kemor mazé, hodúnottú baf dahá foré, ar hodúnottú dulabái bana foré, ar hodúnottú boinor zamai bana foré. Etólla bóli taráre lagedde tálla añára Bangladecór cénabahini ókkol rikuwec gorí uddúa Bangladecór muhájir kemor mazé di no fari de. Ar noóile añára dibolla kucíc goijjílam. Añára kucíc goijjílam, eçé hodúnottú boinor zamai dulabái bana foredde tálla lager hoiyóre APBn fulic rakí diyé de. Ruáinggar fuain APBn fulicor yunifom findi, tufiya ippare dóijje bóli hoiyóre, fotó ekkán sárodde, aró yían loiyóre duñra-duñri goródde. Añára ki bekuf óiyoré boói roibí uçáijjo néki tuáñra? Uçáin. Eé? Añára bekuf óiyoré boói no táki. Añára suk táki añdá noói. Añára suk fon. Honó háloto moói no fare. Zodi tufiya ippe taráre dóijjo hoilé. Muúntu aiyóre speaker dóriyoré, ziín niki gola thanonir fuain asé, APBn or fulicor dhoóñr dhoóñr zak zoni beçir fuain ziín asé, íine hoitó folana gurufór endila namor, endila eto zon manúic añára dóijji. Eén hoitó. Úde ARSA ni, ARSAr gín niki hoi fare de ítara, ARSA óiye de tarár ducmon. Mogor Bangladecóre sáti dibo de, Bangladecór fúañti sát diyóre Bangladecóre modot goríbo de, Bangladecóre hélaf goríbo de, ARSA ek party goríbo de. Ziín niki tuáñra Bangladecór mazé kutta kuñur faliyóre raikkó, thiañ hóor yaba besi besi. Buijjó né, APBn fulic? Tuáñra ziíne niki APBn fulice Bangladecór mazé yaba besi besi óre thiañ hóor. Rohingyar zerfan thanor, óine? Íinoré sát dibo de hon tará hoór na? ARSA ye, ARSA tonzime dibo de. Tuáñra ziín niki falor, íine tuáñrar matá mai eddin né eddin tokkor dibo saiyó. Íin Mogor fuain. Tuáñrare ziín niki foicá hábar, íin Mogor fuain. Mogor fuain de, éçe boói táki, ói añárar eddúra, eén hoibó de Mogor fuain de. Yián aññí Bangladecór ziín niki am pablik báiyain, siyasotdan báiyain ókkol asó, yiánoré hoói dahái di. APBn fulicolla bóli, APBn fulice aziya hóraf manúic beggún Bangladecór mazé hózom gorédde tolla. Aññí acá gorí de añár maa boinain baf báiyain ókkol, añár bidiyo yián fúniyoré fottí ekzone buzíbolla kucíc goríba, ar yián ciyar goríba. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like,